Товса хьижжера хьа 1447-чу шо хьа хилла. Веза хилла волчу Дала беркат дахьаш деана хийла. Веза хилла волчу Дала вай паччахь, вай къам, вай дерриш Дала Ӏалаш деш, массо а дикачу балхахь вай совдохуша, беркат дахьаш деана хийла. Аса тӀаккха дагара декъала во вай паччахь Рамзан-Хьаьжа а, вай къам а, вай дерриш а, дӀадолуш долуш долу керла шо Делан хьахорца дӀа а долуш, оцу тайпана массо а вай тӀаккха даккхий маьждигашкахьа Делан хьахорца, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салават диллаш, мовлат еш, Деле дуьӀа деш, иштта кхечанхьа массанхьа сагӀанаш дохуш, тӀаккха хазачу балхаца шо дӀа а доладина, Веза хилла волчу Дала беркат дахьаш деана хийлера, массо а вочу хӀуманах Дала лардойла, тӀаккха хьижжера хьа керла шо, иза Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, иза халифа волчу хенахь, аш асхьабаш царна вахьа а хиъна, цара бина оцу бартаца цара бусулба наха шо дагардар цу тӀера хьадогӀуш ду. ТӀаккха и бохург важа шо дагардар бусулба нехан дац бохург дац, шен дагардар иза бусулба нахана, тӀаккха мага а мегаш, дагар а деш оцу тайпана ду. ТӀаккха цхьаъ шолгӀа Мухьаррамул Хьарам бутт чохь, хӀара хьа хилларг Мухьаррамул Хьарам бу, хӀара Дала хьарам бинарш биъ баттахь цхьа бутт бу хӀара. Окху бутт чохь Ӏашура де а ду, окху бутт чохь марха кхабар суннат ду, окху бутт чохь Ӏашура дийнахь дуккха а пайхамарш Дала балехь хьалха а бохуш, оцу тайпана баккхий белхаш шен чохь хилла бутт бу хӀара, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀижар дина бутт бу хӀара, цундела тӀаккха хӀара хан езъеш, Делан хьахорца, массо а дикачу балхахь совдолуш, вон болх вахьа биллуш, Деле а дерзуш, вовшийн къинтӀера а долуш, цхьа барт беш, иштта оцу тайпана шо дӀадолор ду-кх вай, Веза хилла волчу Дала тӀаьхье беркате йолуш хийла, Дала диканехь совдохийла, Дала вай паччахь, вай къам, вай дерриш Дала Ӏалаш деш, бусулба нехан цхьа барт беш, Дала беркат дахьаш деана хийла-кх хӀара шо, тӀе мел йогӀуш йолу зама.